Prego Sor Cecchetti Signori, arrivati al Dragut Dragut Ok ti fermi qui, ma che stai grullo Vai Un sassino, un sassino, vai un sassino Vai Aldo Assolutamente Vai Leo, ti vedo bene Vai Leo, ti vedo bene Vai Leo, ti vedo bene Eccolo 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 Fa le linee artistiche, vedi Attenzione Guarda c'è dei pietroni Eccolo Eccolo Filo, filo Eccolo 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 I giorni sono finiti eh I giorni sono finiti eh Eccolo Ho finito i gialli e le pinelle anche Dai Eccolo Molla Molla Uff Boa me la fitta a mochino Eccolo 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 Ueh Nooo Ecco Vallo Ecco! Bella storia! Ecco! Di traverso! Buongiorno! E' un falco! Bello! C'ho il mondo nel casco! Farfalle, ragni! Bello! Guarda! Io ce l'ho tutto nel casco queste farfalle! Buongiorno!